Dak ado. Coba kau lihat dulu foto-foto yang kau gantung di HP aku ini. Mana, mana? Aku nak nyingok. Oke, nak minta. Be, alangkah ngerinyo manusio. Caknyo bukan manusio. Lah laju apo? Ya sudah, ya sudah, dak usah ribut. Lanjut be kito. Nah, nah, yang kedua. Be, alangkah legem budak sikok ini. Pecak pantat kuali, itam. Dak sadar awak kau dewek itam. Nah, ada lagi nah. Ai, biasa aku nak tobat bae lah. Nah, nah, ini nah yang budak paling ganteng. Astaga. Pecak belut listrik, oh. Nah, dak tau lagi aku nak ngomong apo ini. Ada budak yang mirip cak wong Korea. Menurut kamu cak mano? Mano, mano? Coba aku nak lihat. Nah, kau jingok dia, dia. Ngapo cak iwak tembakang rainyo? Mamak aku nelpon. Bentar, eh. Halo, ngapo, Mak? Halo, kau di mano? Baliklah, lah sore. Oh, iyo, iyo. Bentar lagi aku balik, Mak. Mamak lah nyampe di Jepang. Oh, Mamak lah nyampe di Jepang, eh? Masih dak nasi gemuk yang sangui? Oh iyo, masih, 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 masih sekarang. Karena kebanyakan, Mamak bagike ke ikan laut. Ai, nasi gemuk dari aku itu bukan? Iyo. Ai, nyampe nasi gemuk aku di Jepang sano. Tak, kau tu jangan banyak omong, baliklah. Banyak gawe ni di rumah. Sudah, aku balik dulu. 5 detik nyampe di rumah. Bang, ngilang. Bel, anak jin jugo sikok ini.